ແລະវិជាມັນອັດປະໂຍຍເດໄຖຕະບັດຖ້າເປລຄະເກມັນຕອນຖືການເຈິງແຕ່ບໍ່ໂຕຊິສົກການສັງຄາມກໍໄດ້ແນ່ເຈັກຢ່າງຫ້ອຍນັ້ນກໍຖືສມຽນໃນຈິດເມດແດ່ຍົນແຫຼະຍົນຖ້າຫມິດນັ້ນແຫຼະໃຫ້ບໍ່ເຈິງອັດເຈັກເດສະເສອັກສໍກໍມັນຕ້ອງຈົງກຶດອີ່ກໍມັນຈິງເດມີຕະລີກອບລີລຸມເຊວຕາປະນໍນີ້ບໍ່ສົກການສັງຄາມ តែបើយើងចេះដឹងយ៉ាងហោចណាស់ក៏នៅចិត្តមេដែរធ្វើលបាយការធ្វើអីគេនៅក្នុងបរោណាគិតដែរមានតែគិតទៅអនាគតទេឬក៏គិតតែយប់នេះត្រូវតរំណាទៀតហ៎មានតែគិតទេមានតែគិតតែខ្លួនឯងចាស់ទេមានតែគិតតែខ្លួនឯងខ្លាចជាប្តីគេប្រពន្ធគេទេណាហើយបើខ្លាចជាប្តីគេអត់ចេះជឿថាប្រពន្ធមើលងាយទេហ៎ ប្តីគេហេអត់ចេះប្រពន្ធចេះជាងអីជឿថាប្រពន្ធមើលងាយទេហ្នឹងអាខ្មាស់គេណាអាអាត្មាធ្លាប់ស្រឡាញ់គេម្ដងដែរយូរហើយតាំងនៅក្មេងហ្នឹងប៉ុន្តែចេះគិតចឹងតាំងពីក្មេងតាំងមុនបុះអាយុជាង10ឆ្នាំចេះនឹកគេប៉ុន្តែមើលបងប្អូនគេសិតតអ្នកធ្វើការចេះគិតចឹងថាបើអញធំទៅរកការងារ ឲ្យបានលើសគេមិនបានទេទោះបីគេលើកដាក់ជើងពៀនយកមកឲ្យក៏មិនទទួលដែរខ្មាស់គេខ្មាស់គេណាជួនកាលគេជាអាលង្ឹតទាំងថ្ងៃយីនោះហ៎មិនតែអាលង្ឹតទាំងថ្ងៃមានន័យថាម៉េចហ្នឹងអាថ្ងៃកន្លែតមើលវារំរួចហ្នឹងណានឹងគេថាអាលង្ឹតទាំងថ្ងៃ ជួនកាលសង្សារផ្ញើសបុតមកអានរួចទៅពឹងគេមើលឲ្យបែកការអស់លីងមែនទេអានិយាយតិចមកជួបក្មេងៗពួកបើនិយាយចឹងវាក្មេងៗស្ដាប់បានរឿងចាស់ចាស់ស្មានយាយយូរណាស់ហើយប៉ុន្តែទេយូរទៅកាន់តែចាស់ទៅនោះវាគ្មានបានទៅជំទាវណាទៀតទេ ແລະក្មេងៗយើងនេះមិនដឹងថាថ្ងៃក្រោយទៅទៅជាវាយខេតឬក៏ទៅជារដ្ឋមន្ត្រីអីមិនដឹងទេមើលមិនឃើញទេក្មេងៗអាចដោះដាលមិនដឹងមែនហើយមកនិយាយមិនដឹងសង្ឃឹមថាបានធ្វើជំទាវអីមើលមើលគ្មានទេគ្មានពីណាគ្មានអ្នកអាមេរិកណាមកគិតយកធ្វើប្រពន្ធទៀតទេគ្មានទេណែបើក្មេងៗនេះសង្ឃឹមច្រើនមិនដឹងថាអ្នកបារាំងឬក៏អ្នក អាមេរិកឬក៏អ្នកកាណាដាអីមកយល់មិនដឹងទេអត់ដឹងទេមែនទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអ្វីដែលអាចដោះពពួកក្មេងៗនេះអញ្ចឹងបានថាចង់ពន្យល់ក្មេងថាមនុស្សដែលមានសមត្ថភាពពិតប្រកបសុបាយពិតប្រកបមិនមែននៅនឹងភាពភ្លើកភ្លើនរបស់យើងពេលក្មេងនឹងទេសុបាយត្រូវមានព្រំដែនអតីត ជាហេតុបច្ចុប្បន្នជាផលបច្ចុប្បន្នជាហេតុអនាគតជាផលបងប្អូនចង់ដឹងអនាគតខ្លួនឯងមិនចាំបាច់ទៅរកគ្រូទាយទេទោះបីគ្រូទាយថាបងប្អូននឹងបានធ្វើជាអ្នកធំបើជ្រួយទៅនេះបើជ្រួយទៅនោះប៉ិនបើមិនរៀនសូត្រទេពីណាឲ្យធ្វើគេឲ្យធ្វើទេអត់ទេកុំទៅជឿគ្រូទាយបើគ្រូទាយគាត់បកកែគាត់ធ្វើធំខ្លួនគាត់ឲ្យ นั่นน่ะຫມាច់ដើរពីថងយាមដើរមើលបាតដៃទេមើលថ្ងៃមុនអាត្មាទៅចូលទៅឆាននៅទៅបនគេហើយចូលទៅឆាននៅតាម៉ៅមានគាត់ម្នាក់ដើរទូទាយមើលបាតដៃទាយម្ដង 50,000 ថ្លៃទៀតណាហ្នឹងអើមិននិយាយចុះនិយាយឡើងក៏ថឹងលោកចឹងគាត់យកតែ10,000ទេណាហើយអាត្មាសួរថាចុះខ្ញុំឯងមានទាយខ្លួនឯងទេ ក៏ថាងគ្រូខ្លួនឯងអត់ហ៊ានទាយបើគាត់ថាអាត្មាអង្អល់ថាជិះទាយខ្លួនឯងតែកាយមកទៅដើរធ្វើគ្រូទាយអញ្ចឹងឯងហ្មងដូច្នេះអាត្មាលើករឿងមួយឲ្យស្ដាប់ងាយៗបន់សំណាងណាពាក្យថាបន់សំណាងពាក្យថាសំណាងស្គាល់ទេស្គាល់ពាក្យសំណាងឯង
đại lư kinh giới biện tha sầm nang ấy hả mấy tới đại hà tha sầm nang khai mau bị biện tha cà sang nữa cứ cà sần xóm cà thơ sầm nang lò miền đây tha thọp thơ lò tớ một chút pop lò nè mà trong để dây bịa hô bê lời bồn bồn xa đạp ca sở mai ôn tạ chôl á sở mai ôn tạ chôl nẹ chê ong lê tích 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 tụt thua thay bọ bàn lưới chai rọp rồi đà là nẹ ọt chê ong lê tâm chạp đam riêng vô khơi kì bàn lưới chai riêng mông tờ riêng chê bàn tê ôn tạ tớ sọc quỳnh ọ linh mê nế khơi vi ọt miên nộc nông khuôn xa đạp xua thật sầm náng nâng bàn ấy. Cho hẳn nè chê tích tích mạch có cái miền sầm nán thả mò bì kì sang kà riêng nâng dư vậy. Tại con nè mình toàn oi phó đó là bên phụ ôn tạ mò hả nâng sầm nán kì đó mình mên chai đòn này mò bì kì miền nâng nông khuôn sạp nhìn chân có hào thác sầm nán ai đó là ôn tạ tơ vinh thôi cái kì thơ mình mên chê thơ ôn lễ đó là chê công chữ tơ phò nhìn chân nô bê nô nè đáy l kì chê ôn lễ khá chê công chữ tơ khá kì ban phơ ca tờ đáy l ai nhớ ở tận chơi computer tâm tôi chọn một riêng để chọn một riêng môn tự riêng chơi tôi sưu rồi càng nghĩ cái tháng tôi miễn dịch nhà bạn bạn đâu bao hoạt hồn anh đang kể hai ta hô pel chẳng bàn phồn phồn trâu có mọi hô pel pel là dụng sai sao phải chọn một riêng sao đang bên bàn đấy à thế mà chỗ thằng nào mà tay bên bàn đấy bàn đấy mà tay dây dây bàn mà tay riêng thô ấy đó mà tay sẽ là rọt nó sai sắp với anh ao châu riêng hoặc bà này chẳng bốn bốn chẳng thôi chứ mà nó khăn chứ mà nó ở cha mà nè mình mên ở cha đời xa phiếp khai ra anh vay kê vay anh đau chơi lời bình sẽ là hào thầm mà nó còn bà đi bà sân bà kê này dây bình mà nó nà mà nè chơi lời bốn bốn chô chất đấy chô chất đấy tầng ọc nè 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 nà mà nè đời chơi lời sao có lẽ nó chơi lời dọn lấy dọn bịa thầm mình chơi vậy mình được còng càng cái anh càng squat đấy dọn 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 lấy dọn bịa năng ấy hả dọn dùng đây mình được cái anh đấy dọn nấu bê đây là dây pin mình ăn đấy ủa đi chơi đó chơi chặt về đấy con tay bập bê khuôn anh chơi ở đây về men được men nấu bê lư thằng ảnh nam mui chơi na ảnh nông vượt hơn na ôn bồn ọt chịu chặt đây mình ấy có bần tay đó là bê khuôn anh chơi khuôn anh bà hơn ọt ấy ấy ọt ấy ấy mấy xua chơi sao sáng mình thẫn sạp vô này ngay đang mà dường dây chân vô này chồng nó ọt chơi chứ xua tầng ọt khá nên nó xua tầng vô lên mà dây ngay đang nè chẳng chẳng thua bộ quân kia đây ngày khởi hả nghĩ ọt ai giờ pro pro chẳng thua bộ đây kia đây chẳng ấy nè nè à hay hay mơ tham suy bốn bốn đường ở khnề mơ nấu pe đây mình toàn mục miền mục rồi bò chứ ba lo hiền vô bộ đây đây ọt nè ai pro pro ai mình toàn miền càng nghe ai trầm trâu hiền vô bộ quân này hiền nè nghe chọc à chọc món nếu các anh dạy đặt tên của mình khá chẳng hãy bỏ sài xâm nguồn tích đó chứ xâm nguồn mình chả ấn nè mất sổ văn đến xua thà ca lực sát tạ hạ rồi bỏ bị khó xong chỉ chả ấn lực chả ấn xa mình cứ chế đăng đấy là biện sát tạ hạ sát tạ nâng à hạ à hạ nâng bài tạ thang ấy sát tạ cùng bẩn sát tạ nó phải tha phẩm pi về sàng và lấy nó
rọp mùi pi bay ê cả mùi pi pi tại bay chạ tổ buôn bàn chạ pram chạ của mùi sát tạ pram pel nè hay là hạ nắng tháng ngày mà nắng tị vì tháng ngày chẳng cả lớp sát tạ hạ miền đây tha không và xa chẳng ạ à, đâu và xa chẳng vì khó ai từ nơi khẳng cao vắt ban pram pi tháng ngày chẳng ạ à, cả lớp từ nơi kẻ hạ thật lớp sát tạ hạ vấn đề lược tới đặt trong miền cây lục xu thà cá lược sát tà hạ rồi bỏ bị khọ xong chỉ tràn lược tràn xá đòi khăm miền cây cá để trừ thưa rứ đòi chấm non chấm đồ chất để khuôn tròn thưa tớ trừ tố đại rứ tề rứ chặt chỉ cá đắc và xa đại rứ tề trong cả na chlái đôi chiều về mình o hướng cả na miền tây bạc bơ và trai bị đọt lê cầm pel vaso panna gì cả khăn đặc cả chấp bị tụng bồ tì mùi tơ rồi nhận nhôm từng ngọc này mấy mấy cái mờ bàn thà tớ ca lược và xa chiều và xa nó dần mệt nâng bị đọt lê cầm pel chấp bị tụng bồ đàm từ lột nếu con nó sử dụng tích pháp bảo ông tới thá ca lược sát tà hạ tuôn từ miền hải thì họ thá miền nhận nhôm trong bậc kinh tiên nơi ngài trong bậc kinh chẳng hạn nơi ngài mình ai tư tờ lọc mà vinh toàn tháng ngày đừng bán chân lúc trâu lớp sát tà hạ tư sát tà hạ phân tà rạ miền này thật nông chân lọc phần phi tháng ngày này ta tư nước trâu tờ lọc mà vinh ở toàn môn bầm bờ tháng ngày nâng nè bờ lớp bì nâng lớp nâng lớp hình chê bà sân bà phê tư hơi vòng ọt chân tờ lọc mà vinh ọt miền hai đấy vòng ọt chân tờ lọc mà vinh hô bầm bờ tháng ngày đạch và xa phóng trâu tô phòng trừ tô còn tô hà thả ba tụ quạt có phần tài phần tử lọc màu vinh có phần tài tam phần nâng miến cụ thân nạ vì thế tức chuẩn đạch phần màu mình cao chất nâng tròn màu phần tài mình cao rồi hốt đỏ hốt đỏ ngay tìm bấy à nâng vật xa đạch đáy tài ở trừ tô chân đạch vật xa miền phí đạch miền tố nâng đạch mình miến tố à chân trừ miền kỳ này muốn có phần tài bà sân bà miên bị khó xa mà nê phong khá nê chư nâu vọt chá ngay bạch muôn nê bóng lực sát tà hạ tư bàn nè nhôm bà sân chư nâu chá ngay lực sát tà hạ tư bàn ni miên kích để trâu lực sát tà hạ nè nâng sạch hẹp và nâng hay chồng chứ bác bạc mơ đến à, này này côn bà sân môi chùm nuôn nê nâng à kế niêm xòm ôn đến côn bà sợi mùi chùm nuôn bàn phở ở cọp xìm xếng hơi ai miệt đa bị đá hân hoi trọp xâm bạch nâng sợ tực phân nề ta cô nốt tụ tu bà phật cam giang ná bà chợ bón nâng tự khẳng mục bà chân đá mà chưa vô côn phở ấy đó mê này nâng à tam bích mà an bận năng mau suốt mình mới trả lời bàn đấy bà con phơi bà mày ở vùng plain trop mày ở rồi hốt phơi mày ở sợ tức bên đây chẳng ba bị bòn mình mấy người chơi trả lời đấy mền đấy ba là na tha bòn về một trời đường nè thấy bờ dạng đi nè tham ăn để dễ bị ba phải chịu bòn ba phải chịu bòn để phơi ba mày ở một bảy trăm tư bà đã lâu rồi nấu chết tia tham ăn nấu sốt tất cả các tham ăn nấu cái gì nhở tia nấu đồ bón cho cái gì cá bị mốn cua sa nâng ấy bạch chăn bạch đây đã mày cái mày mày cái mày nâng chừ bạch đây luôn ấy vô mày cái mày tưởng mơ chân tôi bạch chăn chê bạch cháu ở chả vấn đề pê chê bạch cháu nó côn côn quát đầm thế đấy đó là đắng côn chè tà mà ai lâu pe để cọt cha tới pe côn cọt thôm thôm côn cọt mà sờ bóc chê cọt tổng à anh đang ba bảy triệu bon này ba bản hà cuột ba rò hốt đờ phơi ba miền trung tây chê thế ba đang về thuê côn á vì muốn cọt miền trung sầm bát chia ra lâu đang phơi ba côn phơi ba côn phẳng hân phẳng hao anh đang mau bị ấy mau bị cọt lọp chê mày cọt pe sờ máy co pram á co sờ máy co pram ấy nâng à ở bốc tôi có pram p ở bốc năng mà vẫn trừ chanh nữa cái hà ta chanh bò chanh ấy nữa
con nâng ấy từ rồi tháng năm chia ba là bốc nâng chia bây chua luôn nè chỉ mua bốc cà na cả bật về mới mua cho một tẹt mà nó bị khmer cả nâng chua luôn nè này âu còn khắng hả âu chứ nữa âu anh bà cá các bạn anh mau muối á âu anh chứ anh mơ chi à lâu rồi khnề anh cắp cho các bạn nè khmer chỉ bẹ đi vậy ba ba chỉ ban rư cả tay tẹt rư na cột ba chỉ ban nâng nè phải ao bắt chước bắn côn dương nâng khơi cùng rùi dương, riêng sự máy bắt mà lượn mồi, ốp bốc nâng anh miền côn mũi miền ốp mũi miền này ốp chả hay miền côn côn nâng miền côn tiệt chân miền miền bày tỏ nữa, nấu phê để ta chả nâng ạ, cọt chả can là chả thò mà đa hô bái chết tật liệt bài con robot quát vô cặp bạch thứ vô từ chăng snow mùi ở cọt hồ bài hè con tôi bọt quát nâng là dụng một bơi trên nam xua thà bốc á tớ chăng snow nâng thưa ấy chăng tục ơi ta còn anh hồ bài nâng nâng á hay mấy bạn ơi cọt hồ chăng mình hồi hồ đôi chớm thà cọt chặt thưa thì lại bài chăng á chăng trong xây bạch thau tính á từ chăng chờ mùi này đó hay ông xưa ta còn anh thôi ấy chầm chăng chơi môi tục ấy ông anh chả xị bài nấc khơi về to cái này đấy tô mình bắt ở na quất đây bồn bồn cùng sài cày và sân bây giờ phơi ba ở bông mình đại dân tàu đăng thà bình tây tiết dân đừng khai tôi chỉ mày ok hay tàu chư chất giang na côn đại dân bằng cát các bà về mò cỏ hòm đôi côn cỏ đón lệ vì ở chơi ấy so cùng bao việc tăng bình tân chơi ấy so đó thông tới gì lên sẽ đạp ôi tham ác chơi vô nào cồn bạn này chẳng mà nó hiện từ vô bộ buồn nữa nâng à mình xua trên trăm đôi cồn coi na cồn mà nương này tụm rôm tới chơi đá mà chín năm chiêng á tới tê ta tê ta tê ta bộ cồn cố cả project mới tầm tê ta tê ta đá si mấy si mau thông mà đam 300 liền ai vừa mà đong không mấy cô chăm cô sưu đó bạn à cô nâng đi bằng bạn chăm nó mềm mềm bạn à mày ở khá năng đã cô lâu cho em bông hộp máy rồi chú hút hay còn nó trông hộp hào chứ hộp hai bàn liêng cho tôi ná bộ lạ ổ hỏi mày khai chiếc bông quân rồi bọc cô vì nát chơi dân cô anh đã mày mơ được biết chăng chăng ấy đó là thông lăng mai này dây lạnh sẽ đạp nó cua đấy nhưng khất mơ chẳng bằng bồn bồn thua bọn xâm đánh thà cắt tình yêu đi việc có đời sao mà nó lũ ngôn cả na thông lăng cất khơi đặc luôn ấy thua ấy cao tầng ơ bất lịch cho bàn cất thà đầy chơi nâng bàn mò bì nà mục mọt đi bàn mò bì nà là thôi mà anh đại là chạy ấy ơi đấy cho mọt của bông dây nà nà ơi các bà nâng nà ơi ha bấm mai ao đây nọ, pro bà đại san thị khnông tây đồng bông sông bấy tệ bôn tạ tay ở dân bà đại san thị chỉ mà nông men, con chỉ cạ là lạ sót mơ mình khơi thế, chân sạch chiêm để dân chầm ra ăn máu nó cứ chỉ sạch chiêm rồi bọc mai ơi, rồi bọc mai mai bò để phô cả hà tứ, chiệp chi bị chiệp tứ, tập ban chỉ sạch cầu nừng, hay à hà nó có ban máu để sao ở bộ rô máu, miền nam bò để phô tứ sợ hạ ca khnề, và lật ban mùi mùi nó bên thòng bà đà thế. Vô lệ nè khuôn sả lanh sảy sảy nè sả lanh khuôn nè bà lạ anh tình bán nè bánh cùng con ba tầm biên con phương bà con nói con có rút khuôn không ạ con anh đã lòng chù hút không yên sảy tiệt chân ở vây đây sả trây sả lanh chiên cây khuôn pran nâng hai nè nạc hơi bán nè tầm biên con hai lanh cất à con lên mạch sạch côn ta và đòi tam côn đừng ót miếng cầm nắng như mùi côn men từ men nhìn nhau nàng à hay cầu bị côn là na tụ ba ba nè ba nè sùng bẹt mà tụ ba cùng bán đây và côn ban tăng bị các ba đòn bạt chân cứ thang vây các ba lên của bạn này nè chân á chân bàn tham á pê tầm nế chô chất ở nhôm xây tham á nó là dây rương sạch đập thà ta tham bị khmer nhà mình tham bị khmer những sư đồ chăm ót
có tha bỏ bạ chiêng kề bạ mấy khá là dân ở cót sẽ đáp nì dây ở sẽ đáp thật ta dân bỏ bạ mấy khá là muôn từ dân thông mẹ thơm á chư bỏ bạ chiêng kề chư tăng bì ở dụng của mùi khai rồi hốt đọc bì tầm đọc cho nàm chư mà thằng ngay bà cách bay đoan sở lọc bay đoan của mình này sở lọc hìa chia mau đôi tha bà ư ban thơ hôn tích nâng chư hô chia mau sử lý ở đây đã chính mau tam chứ mau hay nhôm pro trâu chlong tức cắt cao để cắt nâu cơ lo cắt hiện đang chlong tức thế tức nâng đây và hai chia mà cơ lô đấy sao tức trâm chỉ cách trâm trung về khai tức chuẩn đó nâng à con tay đo ta côn chư hiền tử tay bằng ca mình toàn miên của quân miên côn mai pra tàu ở tàu thế anh ấy ôn ôn ở xa ôi mai ở dân này dây prap bị dân đâu không biết nhưng dạng mạch là à nâng tư dân chết sở nó hợp mà đây là bỏ dân đó phép sở bài đi đi là bỏ hợp mà đây nâu bê dụ về chôn dụ bên đời sở bài nè tại bê miên bà đây miên của quân miên côn chọc trâu côn nâng cầm riêng ban tầng ọ nè tàu côn nó khạp vô dịch đây sờ bài bọc quạt vô tàu ngó có ở miền phơi ban thế đấy còn là miền tây mới lộn tẹt ca thế đấy từ rằm mi cận đêm đây ban thế đấy ở ban này hay mơ mơ nẹt tàu ngó khnien đại loại mai ở dây mơ thà ta bị môn mai liền ai khi nhom màn đón mai mà ngày đại dây chân ấy đại đại xu mai chân đấy à thì click ơi chân ngả vây để dân mình chăm nó tự tệ mơ bà dân nức hơi luôn dân mình bàn mơ phô ôn dân tự tệ cao nè mà dân chương ca mình toàn ở ôn nè ta có đồng bà dân mấy khách chứ mùi ở ôn cao rồi ca là ôn dân nó còn trong này còn còn bao bê có hôm đứa con chú ta ca nông ấy mên đường mền còn mà đánh toàn đăng ấy miên xong xa tích bà bong mình bàn ôn su xôn đức cho nâng à mình đang nghe nền na tha sốc chất slap đời sa mai xót hết nè bởi như riêng bị đang miên sờ văn là sám slap đời sa mai ơi về bè đôn đầm bay mai ơi ớt đấy bởi sẽ đáp chìm riêng vinh bon ru mình bàn lời bởi tràn trời mình bàn nư đa tha ơi bởi phục mai bà phục mai nâng mình sọc tê, phục mai nâng mình chia tê, côn mình ai rùa bàn tê ọt khmien khmien tê vân tê bà mình bàn ốn ôi xôn đôi chôl đó sẽ kể thao bà ôn miền con ôi khoa đôi xài nế mày tiệt cái chuyện đó người ta bờ bong cái bọt ôn ở sôn được chơi hay sai cái thằng bờ ôn miền cát ở khoang được sai ai tiệt sẽ đạp tao nô đội nô than su kê lê dân bệnh ban làm mấy năm bay chan bay chăn nặng mang về đường mày sẽ đạp cái mày mày làm sao bán sẽ đạp ca để cái sờ lạnh cái này tập bồ mà từ mọt sờ mọt về để siêu sờ tôm máu xây cái tháp bom mơ cái từ mấy đó tại vì sờ tôm chân tức chân đừng tức sờ mọt là o đó là anh pro cái thắng ô này mấy sờ tôm men tay cùng chân sờ mọt ôn nè nè nâng ca hơi ban côn pì pê mê sử tung chân tứ coi mục tiền nắng phục vấn kỳ nực hơi nhàng ca mọt sầm mọt rồi bon à mơ mê sử tung xa đó đôi ca để dân chuột nia từ bốn năm mọt sầm mọt chân bạn đây ta à bữa đang là mê sử tung rô phliêng mê còm xa ở tục phlơ đấy à mình sẽ tuân được phía ôn nha tiết
con pi rồi nè chồng mà mong chiên ấy nè bỏ sầm luôn tay sân nè bên đòn màu hai ấy nè nè nhầm bát mua san bị sna nè chẳng giật xua lâu thật nhom bạc cạn rồi nè nãy riêng nó biển tịnh tịnh với cổng thạc trong bát chẳng mùi lột nữa tam bất tiện cho mùi lột tập tít bay mặt đây phần bồ mì này chạy bảo biển bỏ tay hi hello chạy biển kề so nó hay biển và xong không ai dám tập tít bay mặt ở bồ mì này chạy nàng à trong cả nè mua đã chẳng trong bạc cạn rồi nè mua san bị sna chỉ sợ thằng này tịt đọp ấy trong cả nè chạy bởi hai hello mùi niếng ố chạy ha nè nay vị chia lấy hồn sen đọc mẹ cả ra bằng cẩn tuột trong xua thà hai đã vẫy ban chỉ press sạ chạy một ní cột đom bờ rồng mặc rú nầy dớn bờ ông ai mơ khơi ai cầm nót sasana rộp bóc bà ông ơi cục bàm bòn bà bà xa hơi mình tâm bì cùng rốt bàm bòn bà bà xa ta nâng miên ở vấy ca chung phố Phật Sát Sna miên ấy ca chung phố Phật Sát Sna tiếp bà ổ hỏi được lời dân xưa thà mình tâm bì bà ông slap hơi sự quật hai chẳng ta rụ cây bà ông miên nà nà thưa ấy lột tiết thưa ấy tiết chọp ai miên vô tù cọp chọp ai nè và tiết hát đôi sơn công mùi chấp bắp mùi thế hả nấu pe để chấp bắp nâng kỳ tục chiên để rìa cò hời su tham miên rương ấy tiết chuẩn po chấp bắp nâng thọt miên này mấy bạn mình miên tam bất bút sa sna ọt ba tê bồn pon tê đòi xa mà nu lên lư đồng nâng pi sa sna nâng ở thế ho thà đôi chia rồi bắp mùi để dưng thọt prà miên để dưng thọt prà đó tư xung cung mùi kì chốc prao mê kì chắc tục tham mê nâng lên miên tầm lầy xu tham mê kì vô thua ấy tiết thọ mê vô thua ấy tiết đấy mê kì tục đôi đông mò thò mà đa chân nè phân mê nâng bát đấy mê nâng bát đấy ọt bát đấy còn tại kì chốc tù tù sqal thá mê nâng miên tầm lầy rứa tì hòn dễ mà nâng nâng cao chì mà nô miên mê chì ra nâng kích thầm mê nâng miên tầm lầy ngọp rớp cao chì mòn đó cả chỉ mòn tới ắt ắt đang thảm miên đang miên tầm lại đi sâu hay miên nam miên tầm lại chiềng sâu miên tầm lại chiềng xưa thảm miên đang từng tư chỉ dạng nè thảm miên đang đâu tầm miên từ đại nẹt đây vùng bên pru miên mình miên miên đi cứ mình nô nẹt đây vùng bên pru trop sầm bát lôi cạ mình miên lôi cạ nẹt vùng bên tới cứ mình nô nẹt vùng về lôi cạ nâu gì môi là ná của bạn đây lôi cạm lên ban đây thay về chuột khnề chân ban mà mơn lôi nó sài đạp khnề với sợ bài chặt đào với ấy tam bất mình nô thì ta nẹp vúng vung về lôi cạm ở trên về để nơi chỉ môi là ná có bàn phút sát na có đôi khnề nơi pe để cột pram pon prevasa thả o sát na đi mình men ban đây tha sát na nâng vui rồi lót bát men này cứ đòi xa mình nô men kể lại căn thì chân lang chụp từ tua vô thua nâng vô máu prate bát rước cọ tì họ bị pro sa sna rước ở bát bỏ bỏng đôi chỉ pleasure chân sầm rap mà nô đang vòng về pleasure nâng pin nâng pin mà nô nâng miên mà nô đau trên chỗ pleasure nâng nâng khơi sầm tại đó từ khan miên mà nô đau trên chỗ chập đang đọc smile you tới mơ tới ắt khơi nhỉ xua thập pleasure nâng rót nè pleasure nâng rót nè pleasure nâng tai chia pleasure viên nâng tận đông ảnh có con tay mà nô rô bê lên khởi nhưng chẳng có son là mắt thạp mắt phơi hời tam bất mình mến bắt phơi đấy cứ mình nô bắt bị phơi như vậy ta mình mến bắt phơi đấy cứ mình nô bắt bị phơi mình mến ở của Phật Sát Sna đấy cứ mình nô kliệt cha của Phật Sát Sna như vậy thế hãy suy tại hai đấy ban bảo ông đắng bảo ông tra đắng pru thì tra đắng á ban đắng á miền nhiên đọc bị xét phốt bị mà nó thầm mà nà ông lấy cái hát thà enlightened one
cứ nẹt để ai tra đăng nở vầy vầy tầm buồn chẳng bàn phụ priem để nẹt căn sát na đợt tây nước xua bỏ ông thả ta bỏ ông nước ngay chia sẻ nẹt chia ấy chia pre chia mà cha rứ chia gót nó than xua rứ ông thả tạ tha quật mình mê này chẳng nẹt cứ chia mà nu đọc xe mà nu o cha miên rứt ba là mây say rứ thả anh nắng còn mê này chẳng nẹt nắng chia mà nu thò mà đa rứ thả nắng còn mê điện cho nên chia sẻ dân cứ chia bộ phận đôi mà đây là tập bộ phận và ông chia tha the all knowing one cứ tha nè đại ai tra đăng nữa vậy vậy cục giang nâng hà tha put thẹ mau bị put thị phải tha tra đăng hết ấy ban chỉ tự tra đăng ở cha mà lấy thả mau bị ca sơn xong đôi dân che đăng chia mau bị sơn xong mà đâm tay tại bộ phận mình men sơn xong thì chuyện đăng thế mùi chiết hai mùi chiết tiền mùi chiết hai mùi chiết tiền buôn ở sang khay mùi sàn cắp tớp sờ róc ba là mấy mình chỗ kia bàn tra đắng nơi ở vây vây tầng óc đài mà nút tê và đam mê prum rốt mình khơi nở ở đây sẽ trả thua nè được chưa này riêng đăng tha về ở giang ninh nữa chỉ riêng cặp bay cặp bọc tê tại riêng đăng nơi vị thị xã nằm sát lốp ở ruồi phật tốc tớp chỉ cả đăng đó chá ban chỉ bật bật priem tê và đa prum có ai đăng vị sanh ban đài có vấn đề ở vây đại phụ tầng óc nút mình đăng cứ mình đăng nơi ở đây sẽ trả thù mình đăng túc mình đăng nom mình hết để nom mình cả túc mình đăng ti rụng lột túc mình đăng phơi từ cánh rụng lột túc trong cái này xua mà tới nè khác kia này dây thá cam bệnh cho shop tôi để chăm đo ngày lỡ ban miến hồng sủi ruột xị ban tờ rương tầng o nấn nấn vị trí rương của bay này chân này chân nè nè đôi đường thay là o xong bay từ loa cha thôi bấm loa cha tháng ngày này là o ngày nô là o phần tam bật mà prap tông mau pi ngày nãy cha có tầm này khâu pi ngày nâng con ót tầm này ở việt đăng là bay cha nè thấy con thôi bon ấy tông này muôn tham ót bán con chơi tha tham nâng bờ bạn này muôn tam bật con thôi bon con mình prom này muôn tham muôn này con là muôn này chơi nhà cha muôn à cha đã ngày nâng thổ ngày nâng lò ố ngày nâng lò từ môn lục rù sa đó từ đó môn ở ban mà cho kê mà thôi á lò bao gì ấy thôi bởi vì lò môn tham ban này bài giờ ngày nâng ngặt rõ ta mới bàn môn tham ban tam bứt ngày bảy sáu sáu phút mình ban bay chạy từ ngày nát ngày lò ngày nát ngày ngặt rõ thì sáu mấy phút phút bay năm bấm bay khai mà phơi ngày ta ngày nát ngày lò sản phẩm nhận dùng là ngày nát có xì bò đây thằng ngày na còn bên mình ngọt đấy, chẳng thằng ngày không bên thằng ngày na lo thằng ngày na mình lo thế, phong sầm đai, phong sốt môn pháp tha sanh khát tăng sầm miên cái liên sập phê tăng sầu tề tăng sầu cái đó sầm hoa to cho tề tăng bầm chia rồi sọ, thế, thằng ngày na cái đói pê na cái đói ao tề sạt lục phơi lo, thằng ngày nô cứ chỉ thằng ngày lo, chỉ thằng ngày mừng cô lo, ai lớn năng mà sẽ đáp thua tăng chật lo, nhận nhung ban lo ban sờ bài chật, tại bởi nhận nhung mình sẽ đáp thua mình tăng chật lo từ chê kề vậy bài cơ bản. Sua tha ta, ngày nâng rứ, ngày lõ ấy lâu dân cầm bông thì sốc, sạch nó không bạc, không được ruộng, không biết ngày lõ thì ngày nào có khuyên này tì và toát nó không được ruộng tăng bì bỏ ông, ta đang mau lõ hốt bỏ đó bê ni, chạy lõ hốt sua là ngày nào lõ xảy ra tì và toát ngày ní dân tha ngày lõ tì à khoai chú khoai cô đọt làng chú rùnh lõ hốt ta ngày nâng à cọ xảy ra cô rứ tha ớt đi, mê ni chắn kia bút bỏ hót sóc sao là tích sốt tay chỉ thằng ngày lọ tay bởi dân thua ạc rõ sốt tay chỉ thằng ngày ạc rõ không biết này chứ bác lọ nâng à ấy bởi tha rô xí chăm thằng ngày lọ chăm tàu rô lụ đồ ấy nâng thua sài ấy chăm thằng ngày lọ chăm tàu sài mấy sài nâng sai năng mấy ở tây hoa tha phuêng mau dục minh lịch sâu ở linh tận nốt việc phu nó hay kỳ tha ở bệnh trình ta ngày năng ở lo cầm toàn từ bảy ngày tiệt bạch đoàn ngày lo môn từ đó sâu lui ở nè men riêng môi sao mấy bây giờ sao mà sam quật men ở chi vụ mà nẹ năng
quạt nâng đôi chỉ nẹp bùa đáp bần ạc rao quật sạch nà. Đó là kê tư tờ đăng côn nâu krong xa và thầy kê mình bán xua quạt nâng ạ. Kê mình bán xua quạt khăng á, khăng mình được bạc canh nộ. Ngà mình được bạc canh chứ. Lọc của rốt anh vì môn máu, đọt thơ ca nghe xong khát ọt bạp anh. Đọt bê lư krum krum tức xua thơ thơ ấy, tớ xua thơ ấy. Năm con tư tờ đăng kế tờ riêng ca, đọc bê tờ riêng ca. Đó chất khấn, khấn mình bạp anh, anh thơ ấy ọt bàn con lắm. Bàn thơ bạc đầy mơ. Ồ, ngày nay tư ọt bàn đi, ọt lói. Mấy lúc rú, tư ọt bàn này. Ngày nay ọt lói đi chông. Nè, bà xa ai tức bàn lò. Anh nốt đó thằng ngày riêng ca. Chùa lên chùa lấy ọt ở hơi. Chăm tăng bị bực ọt khơi, ngay trong ọt khơi, lưng ích ọt khơi tiết. Mà hốt đó bực lang tiết ọt khơi máu. Tại anh luôn côn của mong ban ấy. Riêng ca côn nói, côn nó kì chọn bàn cực nê viết xì ạt nó. Nâng à. Nhưng chẳng đằng bay của mọi việc khó, và ca thà mơ. Nà nà chọn bàn côn của mong dương khá, nụ lực đại phlet. Nhông, à mò. Cá bà đói đâu. Cá ơi đâu. Đó thằng anh tích bán hai một đó. Côn của lo nó. Thằng kì xua mau rồi ấy. Chứ năm côn của lo mau. À mau tam phâu na tôi tam phâu nâng. Ót ban côn. Khi nế. Khi rưu à cha tha đấy. À cha tha thằng anh nâng ọt lo. Đôi xác cót khấn ọt prap con. Cót prap ơi khó. Bờ mau tam thằng anh nâng ban côn của mông bạch. Tại đoàn đôi chặt tục thật ngay nâng ọt lót sẽ ách bàn mó. Bàn ọt. Ọt. Tì, tì tam chùm năm. Chùm năm khai chùm năm to to khỉa. Nè, chúng ta bị trâu khá đây mình tham mình trâu đi. Vẫn còn thá. Vìa mình chế bạc. Lơ khuôn dân đi đôi sài chân. Cái đó chùm năm nâng rìa xây đã. Dân cũng thơ sài nâng tục. Vô rìa xây với đã. Chăm đó là à dụ sàm bay ấy thì hóa bàn riêng xây lang à cầm bay rô xì ấy à chăm sàm bay dùm rô xì chăng ca đấy ca đấy à tê nâng à chăng bán chỉ miếng kia từ sòi tức dù rừng sòi tức tìa từ sòi tức ôi miếng sợi xua sợi ôi bà lón cho đó tôi bà lón thế lẹ tôi rô rừng lục tà. Ê, lúc ta anh tha ôi chê chùm nè bà lon chóp. Ê cho mấy chó. Thật liệt ai nè. Thật liệt ai. Ê ôn anh bà lon nạ tìm mến. Bà lon bạc đúng lúc ta ủ. À thầm mà bà lon luôn anh diploma mình chóp hông. Bạn xây ôn anh chóp. Nhưng cất mơ bà lúc bà cái luôn anh bà chóp bà lúc bà đây. Ừ, rư có cú bà cái nó ngả lâu mấy con mình bà cái ôi kỳ lụa đầy đại tiệt tư đầy kèm cú bà cái như lâu này mấy cú bà cái rừng xền lâu nó bà cái rừng xền mình chết qua rừng đọc cú bà cái nó nè lâu khinh cái kèm đầy cú bà cái nhé đại lư đấy mấy cú bà cái mình sợ đại đầy đi đâu vì chỉ rừng cọc chuồn nhìn nhầm ở tên đến hiệu tia hòn vậy đồ nâng đam máu việc đọc cho nam ơi việc đọc khai rồi đâu biết trâu play là hãy dương thôi bà cái từ rồi tự việc ô sau mày play cho nam nâng hết biết play mình tam bít chiều pin về liền để việc trâu play bây giờ mình sao có bị play đây giờ đấy việc quạp chuồn cho anh nè nè khai chư chư từ đó lục đọc bài chương quay các bạn phu mấy thu ấy ý đi sờ la anh sờ la trong một phu hay à thọc chư tận đây hình tích đâu quay các bạn với chư khang chiếm với chư tận đây mà đó bị bật chư tận từ bị ngay từ bị hot bị nới từ đó lúc sau được ơi mấy thôi ấy nhỉ được sờ lá ấy sờ lá bị hot mà ngày sờ rồi tận mình được chẹt bị cọp chuồn cà tê nâng bị trâu đây đôi mà thà tê tê sâu chứ ạ kịch ngay kịch khai kịch pê về lia chẳng thà sâu nâng bảo màn thằng ngay tiếp tung mà tam bứt việc đo pê tung mền bị trâu. Còn tại bởi tớp tung ngày nắng tê tha tung ngày nắng ọt bàn. Mên được mên.
nâng à chân bởi cho sọp nít ngày nay cậu bởi cho ban đây bởi chăm bạch miên ngay lõm bạch miên ngay ngọt đi là tha ớ bởi cho mai ông ngày nít rô xì miên ôi ta chùm nữ bạp nâng bạp bọn ôi ta mai ngọt ông ngọt ngã xanh tôi khóc chồng ngay lõi miên kìa nâng à đặng ngày nay cậu ban hay bởi cho đăng tha bán rưu bán xa bơ rồi chỉ mơ khmọt nâng chết ta đọt nó bởi vì cho ngay ọt lõi chứ mới không mọi những tờ đỏ ọt bởi vì cho nó sẽ nghiêm lõi đúng không? Mình xâm nô mới tiết nẹ đã xa xấl nâng mân đã xa xấl xâm lạp sát miên bạp đôi khí nê tê nẹ skol phlương nâng nẹ mân skol phlương chạp phlương rồi liệt đôi khí nê đại rì tê dưỡng chẳng mên tu sản nạ mùi ối ọt hiện toàn càng xấl lê khlạch thơ tâu việc bạp ọt toàn hiện càng xa lắc lại của họ tâu bạp dương đá cắt lâu mùi đai miên bà la hãy nâu bê ngủ ngất đôi khả nìa mà nẹ đăng đai thà mà đông nâng miên bà la vẫn tên nâu tại đá tử mà nẹ tiết tâu đôi ọt đăng xua thà bê bọc bà la nâng nà cụ thông chiềng nẹ ọt đăng thông chiềng bà nẹ đăng báp thơ báp dân chân là nẹ đăng báp hay nô tật phơ à đăng báp chân chân bến này nẹ đăng báp bê thơ mấy có cây anh khá đây là ai anh khá nè tại nẹ ọt đăng đôi chi mô tô ọt đăng cuộc cuộc nó đăng chân rào nhọc tịch nẹ thơ báp đôi khi bà mình có bôn báp thơ đôi sả bài chật thơ tiên bỏng biên thơ tiên sả bài chật đòi vô thơ khi mình báp tiệt nẹ ạ bà thêm vô đôi thơ ọt báp tiệt ở nâng bị chan thật thầy mình tên đội nẹt chim mô tô nó đòi xem thằng việt ở biên tập quốc đấy bật chỉ khăn nó view mail bọc phục ngọt tại bởi nẹt đăng thằng cái lái nó về biên tập quốc đến ấy việc bọc đây việc cướp nẹt đây tại đòi cái lái nó còn thòi mỏ bị lư tha cái lái nó biên tập quốc mà biết đây ở bát nâng trơ ở bát mùi nà kho mùi nà trơ đây ở bát miền đây là sầm đai nhá ở đây nó ở bát nó bị chụp trơ to từ tít ở nó nghe là đây ở bát biết trơ ở bát miền đây là cầm bông từ trơ to miền tô cho luôn ở nâng hà thá trâu á bạch bọn tóc bị sầm đai nhà bạch thái nhà bạch nâng việt đách nhà bạch nâng việt lên miền không luôn ở nâng kỳ hà thá đách ở bạch khó khăn nè mùi trâu mùi ruồi đách ở bạch miền đây là ruồi ở bạch trâu ở bạch miền đây là trâu tộc nè sầm nô hàng đào bánh bánh su bọn toàn ót từ tiểu tì muối ấy cho một tì pí hai tờ vay ban chỉ mà nô dưỡng chăm bách thừa bón tá thừa bón nâng bắp miền đây đời mình đây bón bài dương cầm prau pịa thả bón dương prau pịa thả là o bên tư nè phơi là o chứ mình được dương tao thưa là o đấy nương ai vừa bón prau thả là o nương ai át tận áo xanh ta nắng bận à tại sao thầy tại tại còn nhàng thâm mà chiết để cho tôi sầm át chết ôi là o thâm mà chiết nắng hào thá bón chúng mình men ta phải chết thế, xong bay robot là o, robot prapra, ba kỳ lớp robot pi ở dưới chơi rơ, mũi robot là o, mũi tiêm robot mình là o, vô mũi nè, vô robot là o, đây sai, mũi đây men chi chết là o, đây nâng men chi chết ớt là o, vô mũi nè, pro hai đứa cho nó hai dịch đây là o mình nốt trâu tuyệt vời, đại dương ban chmu tha chưa mình nốt, mình nha sát usanata, cứ phep nay sát để men chết khô phụ nâng cư trâu tệ tăng nơi khăn ông sạch đầy là o đầy là o khăn ông bộ phút sát nha hai thả bọn nâng à chừng các bọn nâng dân kích tả rương chết mục chết khao hình nà nấy thế cả nam mê ta chô mà thông thông chết ở nâng kẻ hạt chất nâng miền bọn miền cả rõ nà miền cả nà đã sâu khăn ông chết ở nâng chất nâng miền bọn chè chay rầm lê chết là o ôi nè đã tây ban sóc ở nâng kẻ hạt thả bọn rương ấy sạch đầy là o dương mình thớ và sân ba sạch đầy là o mình miền không bị phục lộng này thế bị phục lộng này trâu tai bị niệm sau mấy phút phút đòi xa mà nụ cầm rõ miên chất bôn vì miên tới chất bạp tớp xâm lạp chẳng ấy lâu ní mà nụ miên chất bôn chẳng mình biết biên kê ca mình biết biên kê năng hay đã hạ thả chất bôn nô kệ để ra mình biết biên ca mình thơ nẹ đợt tây ở miên sẽ đầy tốc à năng hay hạ thả chất bôn nè giờ lấy dẫn chẳng ca thơ bôn năng anh cứ chỉ chmua nây ca rô sẽ đầy sóc ở khuôn anh nâng nẹ đó nâng nẹ đợt tây hay hai đã vay ban chia mà nuôi dưỡng chăm bách
miền sầu pram sầu phẩm bay sầu đọc nè hãy cả đại dương ruộng nơi cái đấy được cái đấy tại dương tự tu phật đời mà địch nè chăm bạch anh ấy đời dương chăm bạch bị xa bài dân hạt ấy ban dương chăm bạch bị xa bài hạt ấy ban dương chăm bạch bị xa bài thả mới chỉ vịt nâng trời cá ruộng đời dương chi mô tô chăm bạch chi mô tô vậy chăm bạch chi lan vậy chăm bạch bẹ khỏi ao thời à mấy trăm bạch bẹo khoa cứ đầm bay cà phê băng kề khăm á rứa cột đau thì chịu đầm bay này sờ bị pro bờ chết ọt miên sờ chết năng nâng tư chỉ chết đặc rõ việt tư chỉ chết rộp bùa chân sờ li dân prapie sờ mà được khai sờ tại sờ prai thai chạ rì giá mi rì giết tùm lóp lò nè bài chân mà quên bài tha mày giết lõ chạy ra da lõ tùng lóp lõ tùng vơ lõ năng sờ su thật ta sẽ đây lõ tạm ơn năng ạ nông sùng công mà nô dân trời ca đấy trời ca pro sân bờ chung vinh dân chi mà nô khâu khâu ăn miên sờ tì mùi slap real bờ nà na mà nè miên chất ạc bò cọ bài nơi cả lại đi su thì dân sọc ấy ạ chẳng để dân sống nó nơi không chất đừng ở nơi nó miên sầu cứ miên cả tăng chất mỗi thời anh mình sầm lấp sạt bị phốp lốc ai ọt bay mà ngay đừng ở nơi bàn co bàn tay bị phốp lốc ọt ai ọt miên thua bàn này bỏ sân bao mình miên thua mình miên sầu thế còn để thay sầu nó miên chun cả dịch đây là o nó miên dân ọt coi chung một sầu nó sẽ nẹt khác thật nhưng mình trơ ca thua thế bàn tay thiết bất mà đôi dân trơ ca thua tăng vì nơi không buông mai mà lại trơ ca phép sờ lạnh pì mai trơ ca ở mai miền mê ta anh nói ngay một thật trơ ca mê ta thua pì mai cái đấy trong ở cái anh nát dương con để chơi để dây thật trong ở cái anh nát xích cái đây anh nát đang hay để nó không thua hà thạc cả rồi nè su thân là nam mình chọn bàn nè tao ngóc nè trong ở cái anh nát đấy đang hay trơ ca cả rồi nè thua pì nè đó thì chỉ vật dương bờ sân bao chi chỉ vật mình miền mê ta nâng tư chi chỉ vật khổ khử mình miên cả rồi na nâng tư chưa mình đâu sẽ hiểu sao hàng đấy ba chỉ vật mình miên bản nhá cứ thua để chia bản nhá phiệp vô đăng nâng tư chia chỉ vật on thoi mình miên vi để nhận sự đây chi diêm nâng tư chia chỉ vật không miên chấm hiền trên từ đó sự đây chấm ràn chân vi để nhận cái đấy bản nhá cái đấy sở tệ cái đấy sót tay chỉ thua để dân trời cá co bàn tay còn để dân mình che hư đôi khi nên đừng dân che bo để phô cả há dân mình ao chỉ mua bia ban tay che bo để phô sua tha samathi ni miền này đôi mà đây samathi miền này thà cá đầm co chết ở nâng hết trời tiệt nè ở nâng công rồi với nực kì nực ai nọ không ai khôn nơi tập nông bông và nó chết từ cá thơ samathi khơi nơi à sộc rứ ni mật xỉn xỉn ta cá khơi đôi chân ấy mua tha chỉ cá bàn khơi thua đại được tiền bịa thà khơi thua bịa thà thua say cả thua đại mình bạch bật này phơi đấy khơi giờ đâu đấy mình khơi sát khơi bọc cốt chỉ cả khơi thua nông không nay thua hà thà ru pà rầm đấy à vậy đây cầm phong bọc cốt hà thà ru pà rầm sầm lên đây cầm phong bọc cốt một phơi thì chỉ hà thà sát tiền rầm sắp tới chỉ thua thằng ó ăn miên sát miên bọc cốt để tại thà bàn khơi thua đây kia này dây sầm đá cứ chỉ sát chạ thua thom mà chạ khọ nay đây bàn khơi thua cứ khơi nợ ở đây giờ sạch trả thua anh đang tập chung một tháp để vô kỳ với ban khơi thua bật trâm để khơi những bất tham mà đã đối dân khơi tham mà đã đối với sọc khơi tham mà đang chừng biết thật khơi thua nợ không ca pro để bạt thua tôi ta tham mà trả khó cứ sau ta phát tiền miệng cả làng bàn khai từ chia ở đây giờ bộc quân anh đang chung một tháp chuyện này khơi thua khơi nợ sạch trả thua dạng kênh chạy sớm để giải thoát mang sao quan tăng để đo tập thoát mạnh tệ khơi từ đó thoát mà chuyện nào cao chỉ thoát mà đá thoát mà chuyện nu rồi mây rồi luật tới chỉ thoát mà đá nâng chỉ một hai chỉ cá khơi thổ bậc cao là khơi nên khơi nu cứ chỉ cá khơi thoát mà đá thì bây ca thơ sa ma thi được biết bổ rán nâng tám bệ trai bệ đạo đôi khné được khó khné hai ca thơ sa ma thi tam được biết bổ rán ta về trai được khó về tôi thì dân tiên toát chỉ môi nâng và trai bị đọt nâng ai đến dân tha bò rán khó có tha mình bán bị ruột còn mấy bò rán trớ nâng bò rán khó chỉ thò mà đà tha bò rán khó tầng ó còn mấy này nè hãy tha trớ tầng ó còn mình mấy này mà nuôi dân
Manu bò ran nung phơi trâm trâu từng ao cỏ mềm đây. Bà manu, sao mai bò ran phơi trâu mình mềm nè, sao mai bò ran thề nó ruột thế. Tụt tê bò toát, manu bò ran này manu sao mai. Manu bò ran chạy, bị bòn chạm chiếng này, vẫn là khâu trường càng sao mai bẹt. Nàng à, nung bò ran đây, chẳng biết thà bò ran mình bò cọt thà trâu từng ao, hái cỏ mình ai thà khâu tiếng, tiếng ở đây, tiếng nàng à. Nà, bà thô tê sá, chọp trầm ọc xâm nua bà nâng ai đều. Nà, môn nâng mà chọp xông mà phê tô phóng chùm bùa ca xâm đánh thô mình sọp tạm bọn sọp ấy dàng ná. Nì dây phê yên tô khám bênh tràn tích dàng ná. Nâng, nà, mùi khám bênh mấy chờ chân dây. Mên đời xa khơi ngờ mông thế. Nà, đời xa chân chùi đạt tươn. Nà, bùa thamá khám bênh mô xung khâm nẹ tăng ọc nê tha chi ạ ná cốt phê ở nè nàng à cần thả khởi mình mình đã chơi được trong chui bây giờ bây giờ đến rồi hả nàng à chồng nàng à ơi nàng à xả thử đến nè nè hãy công sự không tha bưng say cao pi ca thôi là o được luôn ai chỉ một tô một ai nâng đam chân phong công an xe cả tha nè mày đừng mui tiệt muôn bị chọc kế từ sau tự xong ao miên sợi dây xua sợi màu với mình bàn ngày móng chi mô tô bọc lan ngọt mai tụt bắt đằng lột lột ta ấy sau tự côn cái nát tham miên sợi dây xua sợi dây hay lột số chưa mấy giờ lớn ngọt ba đó hay mấy bàn ngọt với chi mô tô hay xua tham với chi lươn này chắp tham lươn còn tô vài mà rồi vậy nó đó bà là mấy giờ tham ăn chui bàn trầm còn tô chặt sập ấy thế nàng à hà sập ấy nâng đầu chui ban ta hụt vì nâng ba đầu mây ở tham lốt cho ai anh lốt đòi rồi luôn lốt chấn trường chân diên đầu dướn dướn ai nô tục tiền bán và thà lươn với ba đầu mây rót chào là còn tam cái lốt đòi rồi luôn đấy mình ba đầu mây là chỉ tận lốt hiện lốt đã phải lún ngọt đài rồi ba đầu mây nữa nàng à chân vẫn đang cho chân ca sầm đầy và thô miệt bẹ lướt luộc khoai khát chẳng nè rồi sầm mà phay tốt hơi nàng sầm mà mai và mong bon của sao nó bật kê nhìn buồn và sập nè phần điểm sầu yôn để bàn thuê ca kể giờ từ thay thay nè nàng sầm sầm đầy bon nàng bàn đòi bảo bạc cà ri chuồn dư từng o khnề khai chùm bàn nè nè này sầm mày bàn bột bò sạt từng o tiền trả từ khmer nàng bàn được ca yôn từ dù sợp mùi, nè, mình bên ở chư khiêm cả nà tết xong ở kích bì cha rồi ná. Ở bậc kích thà dù khơi thà trầm trâu hơi ở nâng cơ dân cua cài prai ở vấy đại bì chìa cầm hoa khó chú cố. Ở nâng ở vấy đại trâu hơi có cua chùm rong chùm ra ấn thơ to từ tiệt đến xông ạ nà mô tình nì. Bà bố chì bà thô đừng ở nắng sớm chiều ruộng chậm này nòng bon nâng nết đến cả nhà chui chặt chay nòng cam bị thịt bon bớt sọp đến nà sớm chạy bon nhận nhôm ban chậm này bon sma sma kia đến sớm ăn mồ tận đi nè mồ ta sắp hết bộ bẹ tàu ra hạ tàu sma sam khốt hết sạ nè mồ ta sắp hết bộ bẹ tàu Araha tao sama sambuddha sa namo tassa bhagavato Araha tao sama sambuddha sa Namatharatanatiyasa Som namasaka thvai bangkum jumpoh Kun kao thang bay Kupotaratana mui Thamaratana mui Nung sangaratana mui Dao yisikadai kuruk ជាដែលថ្លាណពងពោះសំធ្វើនៅស្ដីគោរពកោតក្រែងពោះព្រះអង្គគ្រូព្រះបលិតខែតិននិងគណៈគ្រប់ព្រះអង្គបរានពោញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលជាចាស់ដើមទានប្រធានបុណ្យរួមជាមួយនឹងពុទ្ធបរិស័ទផ្សេងៗនៃបានចូលរួមក្នុង cầm bị thi bon sọc nè, smo ấy đó nè, là
giảm diền này giảm diền đấy này giảm diền bong pro là bong bong phật lạt ra phật lạt giảm hòn đừng ai tam thế đại ca độ bong ra phật lạt bánh mính thả bong ôn tràn đáy phần là sập sa mai pol pot pram nè pol pot sầm lạp nửa thập kỷ nè bong ôn là lấy bong sập tiệt đấy nửa mình là ai nè nâng sịch đây sập đi đến và tôi chỉ mình miên là nè sầm lạp nâng co cùng tệ đo sịch đây sập một đờ còn thà cà sập nâng bị chà chênh chỉ pì này thì mùi hào thà ca là mờ rạn nạ ca là mờ rạn nạ nâng cư vị sạp tam xóm cu đó ca tê vị đi để trời sạp cầm nọt đại dụ chật sạp pram bây chân tứ nâng có chật tục thà sạp tam ca rư có đôi mình bên ca có đủ thân ái xếp xếp hay đòi tài sập đôi chạy đòn đôi chia pol pot sầm lạp ấy chân rồi có cột thân nạn chả ra cho rồi có miền đất tây biệt biên xẹp ba lẹ bị lơ tè rồi có bị lơ đam chờ lùng tự ấy chỉ đam nấn là nấn hai tháng tháng ạ ca là mờ rạn nè vấn đề đói à cà rạ na thì mùi cả đói xích đây slap miên mùi đòn sầm rạp mùi chiết nè cục này chẳng ở bây giờ bột sạch thể tệ mơ tới khơi thà mình đâu để slap đừng mình đâu để cầm bùng rồi na chả ăn chiếng à bây giờ bột mơ bộc sở rộng nẹ để xa lạp hơi không bị phục lộ quá nữa tăng bị đa màu mình đưa rùa ra tháng ngày mình trả ơn tội mình đưa xa lạp thế mình đưa xa lạp nâng trả ơn nè rộp mình ọt thế vì mùi chùm non tư mùi chùm non đưa dưa xa mây bỏ ơn chân mình đưa rộp cao nẹ xa mây nốt xa lạp ọt xa mây ngô mình đưa rộp liên nẹ nó có sạp ở hai sầm mây rung về mà nửa rập liên nẹ nó có sạp ở đây hay mình mình thấy sọc hôm nay dừng ấy sọc nà ná có đôi khnìa bật tê bà răng bật tê bà rịch căng bật tê nà nó lưu bị phục lộp ní mà nửa cao bì mà rồi chả nằm môn nâng sạp ở hai hay sạp bần tò khnìa hay dừng tầng ở khnìa nó có miền tháng ngày muối cứ xịt đầy sạp, pro hai tây chỉ vật đại về miền xịt đầy sạp chẳng hạn, ban chỉ miền à kẹ bục cơ đỏ cha mùi rượu, hai tha pro po rì sạp nắng chinh từ sang từ phân luộc, đầm bay xoay nhiều rồi nâng một cái thô vô một pro dương tầng ở khnề nâng, chẳng ca để bệ sĩ mẹ xem phút cho ông cha và ông chinh bố.